Мырзеи сареи хәҭыс иҳамоу, ну, имаҷымкәа, ну, урысшәалагьы, ԥсышәалагьы аиҿцәажәарақәа мҩаԥызгахьеит. Убра аиҿцәажәарақәа имҩаԥааго зегьы, сара зегь реиҳа исгәаԥхо, зегь реиҳа иҭабуп ҳәа шәасҳәар зысҭаху, иара Абаза ателехәаԥшра ихагылоу, иаԥызҵаз, бзиара иқәзаат, Руслан Ҳашыг, ателехәаԥшра адырраҭара аканал ҿыц аҟаҵара ус имариаӡам. Уи закәу удыруазароуп, аҟаҵашьа удыруазароуп, иахькылсуа удыруазароуп. Убри аҟнытә сара убра аиҿцәажәарақәа анымҩаԥызгоз аума, ус аҟазара иазкума, аполитика иазкума, аԥсуа рыԥсҭазаара иазкума, изызкызаалакгьы зегьы ҵаҵӷәыс иамаз азанааҭ ателехәаԥшра, рымҳәои, аԥшра ала иабахәо иаԥсоуп рымҳәои, амни иуҳәо аҟара иахәаԥшуа амни аекран ахәаԥшра интерес иауратәы абри аҩыза азанааҭ хымҩаԥыжәго убри зегьы иреиҳауп. Уи сара сыҿцәажәақәа рыдаргьы ус са санахәаԥшуа, 10 шықәса рыҩнуҵҟа убри ателехәаԥшра иналагеижьҭеи, ну, сара сыхәҭахьакала, са ишеилыскаауа ала, дара ҳаҭыр зқәҵатәу, уахгьы-ҽынгьы ззанааҭ изхәыцуа, зхы аус адызуло, азанааҭ гьамала. Нас абарҭ зегьы рымҩаԥгара ус имариаӡам, абри зегь шәылшаҵәҟьоуп, ирылшоит. Убри азыҳәан иҭоуп. Сара гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит, уи шықәсра дуӡам, ихәыҷуп, аха сара агәра ганы сыҟоуп иҵегьгьы еиҳау шыҟашәҵо. Ателехәаԥшра Абаза, сара абри ашықәсқәа, 10 шықәса рыҩнуҵҟа сахәаԥшуеижьҭеи, абри еиҭарагь сахәаԥшында, еиҭарагь сахәаԥшында ҳәа, убри зегьы иреиҳауп. Иара ус ажурналист занааҭ даара иҵаулоу, даара имариам занааҭуп. Ган рацәала, интеллект зегьы удыруазароуп, азҵаара уҭиуазар, аҭак заанҵа иудыруазароуп. Абарҭқәа зегьы рҿы шәара шәҿырԥшыгаҵәҟьоуп. Шәара шәҿырԥшыгоуп. Егьыс уи нас иара Руслангьы зны иасҳәахьеит, аԥсшәа иҵегьы ирацәазар сҭахын, аха уи нас шәара иҟашәҵо, аԥсуа бызшәала иҟашәҵо, убригьы цқьоуп. Убри ателехәаԥшра азанааҭи аекрани ианаало асахьаркырала ацәаҩала иҟаҵоуп. Аурыс бызшәа иҟашәҵогьы. Убри аҟынтә са сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа ҳажәлар, Аԥсны иқәынхо амилаҭқәа зегьы рзыҳәан ари ателехәаԥшра аканал Абаза ишәылшо рацәоуп, ишәылшаша рацәоуп, Анцәа шәирманшәалаат, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, сара гәык-ԥсыкала сышәзыразуп, шәманшәалахаат.